Juana Bacallao, quien fuera inspiración y ejemplo de figuras como Celia Cruz y Selena Quintanilla, falleció en su natal Cuba. Aquí los detalles. Tras permanecer algunos días en el hospital, se da a conocer que, este sábado, 24 de febrero, falleció a los 98 años Juana Bacallao. La noticia del deceso de la icónica cantante nacida en Cuba lo dio a conocer el Ministerio de Cultura de este país. Nuestras condolencias a los familiares y amigos de Juana Bacallao, carismática y querida artista cubana, instalada para siempre en el imaginario de nuestro pueblo, mencionó Alpidio Alonso Grau, ministro de Cultura de Cuba, en su cuenta de X, fallecida hoy, a los 98 años, siempre la recordaremos como la cubana raigal y la gran artista que fue. Esta artista fue inspiración de otras grandes figuras de la música como Celia Cruz y Selena Quintanilla. Era considerada una showwoman gracias a la calidad de sus espectáculos y la parafernalia alrededor de cada una de sus presentaciones que incluían vestuarios en colores brillantes y llamativos. Neris Amelia Martínez Salazar, nombre real, nació en La Habana el 26 de mayo de 1925. Quedó huérfana desde muy pequeña y, sin estudios formales, aprendió a tocar el piano y las tumbadoras. Cuando trabajaba como empleada doméstica fue descubierta por Obdulio Morales, quien la apoyó para que debutara de manera profesional en el Teatro Martí de la capital cubana. El tema Yo soy Juana Bacallao determinó su nombre artístico. Dicho sencillo posteriormente se llamaría Juana la Cubana. Así, la también reconocida como diva cubana comenzó una prolífica carrera y consolidó su fama gracias a su trabajo en cabaret. Pasó por una época oscura cuando sufrió de alcoholismo que abandonó de manera definitiva tras un tiempo y para retomar su profesión. Nunca me jubilaré. Solo pararé cuando la muerte me alcance, mencionó Bacallao en una entrevista a The Associated Press. De hecho, continuaba actuando a sus más de 80 años. Incluso, en 2017 grabó, en colaboración con el compositor Jorge Soto, la canción Bailando con Juana. Juana Bacallao deja un legado artístico de varias décadas en la música cubana y de Latinoamérica.